Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia fó sertifikadu rekoñesimentu ba Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, tanba nia mós hola parte iha preparasaun vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste. Kestaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista iha Muzeu Rezisténsia Caicoli, Kinta ne'e. Nia dehan, sertifikadu rekoñesimentu ba SEATOU la'ós buat seluk, maibé tanba durante vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste, nia mós hola parte iha preparasaun. Fó kondekorasaun ba nia la'ós tanba be, tanba de'it Amu Papa nia vizita. Nia mós halo parte Amu Papa nia vizita. La'ós be buat seluk. Prezidente dehan durante ne'e nia la konkorda ho servisu SEATOU nian, tanba hasai komunidade, maibé la prepara fatin. No bainhira hasai komunidade, hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, tanba ne'e Prezidente la konkorda. Antes ne'e Prezidente Repúblika keixa Sekretáriu Estadu SEATOU ba Ministériu Públiku, tanba konsidera asaun ne'ebé halo viola lei. Emerenciana Pinto, STL News.